Maski iha tinan 2017 KHUNTO rejeita hamutuk ho partidu Fretilin hodi forma governu dahitu, tanba Fretilin manán ho maioria simples iha eleisaun primeira ronda. Maibé ohin loron konselleiru másimu partidu KHUNTO José dos Santos Naimori Bucar prontu ona atu la'o hamutuk ho partidu boot rua, Fretilin ho CNRT, inklui mós partidu ki'ik rua, PD ho PLP, atu forma governu dasia, no lakohi atu bá tan eleisaun antesipada. Naimori Bucar hato'o deklarasaun ne'e iha nia rezidénsia Manleuana, Dili. KHUNTO sei haree buat sira-ne'e hotu tanba ita-nia maun sira sei buka hela malu. Ita mós lakohi dehan katak ita nu'udar ki'ik, ita labele halai tun halai sa'e para ita atu buka buat sira-ne'e hotu. Ou se maun sira rezolve lai problema sira-ne'e hotu. Se maun sira projetu bolu, ita prontu para atu koopera. Tanba ne'e, ita hotu-hotu iha interese ida katak atu serví nasaun, serví povu. Entaun ita tenke kontribui. KHUNTO ne'e prontu atu kontribui kualkér tempu, kualkér saida de'it. Tanba buat hotu desizaun di'ak maka ba Na'i Prezidente hatete ona dehan katak imi partidu hotu-hotu buka malu. Xefe bankada sira parlamentu buka malu. Oinsá imi bele rezolve problema ida-ne'e. Nia lakohi, prezidente, ha'u lakohi bá eleisaun separada. Ita hotu-hotu mós lakohi bá eleisaun separada tanba fó impaktu ba ita-nia povu Timor-Leste. Ha'u fó parabéns tebetebes iha maun Xanana, komesa buka ona ema ida rua, husi Fretilin hanesan ne'e, maun Taur, husi PLP nian mós sempre hanesan ne'e, kontaktu ona ho partidu hotu-hotu, ha'u fó parabéns tebetebes. Liuliu ba partidu istóriku sira, hanesan Fretilin ho CNRT. Sira ne'e mak tenke sai hanesan matadalan ida ba partidu hotu-hotu atu nune'e bele fó konfiansa ida, fiar ida. Atu nune'e para sira mós bele kumpre ba kualkér saida de'it, atu bá eleisaun separada ou atu bá forma governu, nonu governu, desizaun sira husi sira. Ida-ne'e mak di'ak, ita hotu prontu para atu simu. Naimori Bucar mós enkoraja partidu sira ne'ebé hetan asentu iha parlamentár tenke buka malu ona, buka solusaun hodi hakotu impase polítiku iha rai-laran. Tanba Prezidente Repúblika rasik mós fó ona traballu ba partidu sira ne'ebé iha asentu parlamentár atu halo movimentu polítiku hodi buka solusaun tanba eleisaun antesipada ne'e nu'udar últimu rekursu atu hakotu impase polítiku. Ho ida-ne'e iha loron hirak ne'e nia laran hahú mosu ona kontaktu entre partidu sira iha asentu parlamentár ne'ebé inisia ho enkontru entre partidu PD ho Fretilin, PD ho CNRT, no PLP ho Fretilin, PLP ho CNRT. Almeida dos Santos, Jacinto Fuca, GMN.